Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan aroy at agalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Esguerra family dita San Manuel Isabela, especially nanay Rosalinda ken tatay Rolando, ken dagiti anak ko ada Aaron ken Jomar from Maribeth Esguerra ti Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Medina ken Castañeda family from Maricel M. Medina. Shout out kada Mary Jane, Grace Agtina, Mare Vivea, Nora Payon, Beth Capanada, Jackie Claro, Johanna Luisa Parel, Canchelaida Abad. Makablaawan pa ni Krisa May Ngasaw Handaan iti Pugol La Union, Ngasaw ken Lungod family from Riza Lungod Ngasaw iti Tabok City, Kalinga. Anak ko ani Yashen Gail Bautista iti Tagudin, Ilocos Sur from Radiatorship at Route 66. Shout out kani Auntie kaksinsin ko kan ipag ko dita Singapore. Kastamot tay ipag ko ijay Qatar from Jane Carmelo. Papa Renato kan Mama Tessie Kayat. Kakabsat ko ada Ellen, Kilio, Sally, Marlon, Bernadette. Kan tibunsumi ani Donna di Taramot, Santol, La Union. Anak ko ada Tyron James kan Shania May. Kan ni asawa dito'y Katayuan, Lalo, Cagayan from Jovelyn Kayat.
Ading ko ani Raymina, asawak ani Dexter Rivera. Anak ko ada Jade ken Jet iti Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera. Makablaawan pay ni inang Shoni kan tatay Edgar Galera. Katuganga kada Jonaline kan Francine Derrick. Lakay ko ani JR kan anak ko ada Chloe Joy kan Cyrus J. Ate Marisa Marinas and family dita Alcoba, Saudi Arabia, Rowena Suelo and family, Mylene Derrick and family from Jovi Galera. Makablaawan pa ni Lysel Sarmiento, Romalyn Pascual, Arcadio Giowo, anak ko ani Daniel kan inang Soledad Ampa, dita Libertad San Mariano Isabela from Rodalyn Ampa iti Qatar. All Tugotonians here in Hong Kong. Anak ko ada Zaira, Chen, kan Makisig from Love Ninja 5. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roy. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Roy. Agtrab-trabaho ak idi ijay Manila manang. Kat ijay ko anaam-am mo tinagbalin nga asawak. Ubingam siya iti 12 taon ni Nori nga asawak manang. 16 na laang idinagkalaysa kami kat 28 met ti tawan ko. Daytoy ti makagapo no apay asaan akayat ti pamilyak ni Nori. Gapo ta ubing kanuunay kat sigurado nga awan ammuna iti biyag. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi inyawid ko iti lugar mi ni Nori nga asawa. Nanang, handa kamin. Iso ni Nori, ti asawak. Naimbagngal daw yun, nanang. Agmano ak? Ay, saanan. Ay, isugayam da ito iti bagbagam nga asawam, Roy. Nagubing matan. Anya nga iti amuna da ita iti biyag ti da asawan na. Noor arigan, agay ayam pala kumaday ta iti sigking ita. Nanang, sana ga po takit-kitaan yung ubing ti asawak, katawanan ta muna iti biyag. Matured di pa nagpampanunot ni Nori. Ay, awan latamo kon anak ka. Naglaklakay ka lang arudan abaraw. Ita, nangasawa ka. Taypay kasla anak maun. Saan kayo nagdanag, nanang? Amok amin at trabaho iti balay. Kan amok nga si kaswan ti asawak. Ay, kat para makita Ay, sabagay. Dito'y kayo matkit ding agnaad. Isa makitak to amin agaraw mo. Nanang, husto daytan. Alakid din. Alain yan dagito'y pasarabo mi kada kayo. Aywan, ayan ni tatang. Haday di bangkag na amumot di amamon. Saan ngagtaltali na dito'y balay? O sige nga rod, nanang. Taipan mi pa'y dagito'y gargarit mi iji silid ko. Sige anak ko. Nalinis day ta kwartom. Talaga nga insaganak para iti isasangput yaw. Simbang magaya mo daroy nga anak tabakay. Wan, katamom no niya tiinsangput na. Tay ubeng nga asawa na. Ubeng, ay unay kamot tinaya. Ubeng kun kunamot iti manugang ta. Ay katpudno matlakay. Agasam nga ita nang asawa kit din iti agtawon lang iti 16. Anya nga iti amuna day jay iti biyag ti asawa na. Mga no, da ito lagi liilad nga agururay kan ni Roy ti amuna nga aramidan. Si kaki di mat. Amam nga raud. Paliwang pa'y mata. Anya nga iti amam. Ubing ko nam gaminto nagtindag ti kwenta. Nalalaing to pa'y gayam ngam sika ngagtagibalay. Ti ko nam. Mga no da makita na nga agaayam di tarwar kat mapanto pa'y lamaki ay ayam. Ay na, bakit? Impaakat mo man ti kastang ugali mo.
Tay kunak nga rudain, paliiwong pa'y mo't ati manugang ta. Di ka kasagyaman ta kinayat da tinagawid dito lugar tayaw. Nabayag mo sa panawan nga awan dito ni Raw, tayo ikat nga ron Manila ang nagtrabaho. Ay kat, naisuti ko na makadisaw. Para makita man, nagbalin mo't laang kanyak na jay nga ubeng. Nanang, rumarak pa inakagbiro ko iti trabaho. Ay, nasaya at mat anak kao. Imbag man, takinayat mo tinagsubli dito'y lugar tayaw. Kun dito'y ka nga agbirok iti trabaho. Kinapod no na nanang, ninori ti mangayat adito ti pagtrabahwak kan pag naidan mi. Nauma ka nun iti Manila. Kan maysa, talaga amin anarigat ti biyag ijay. Mapanmatla amin iti pagkasapulan mi ti mabirbirukak. Naimbaglaangan na tawan pa anak mi kan ninori. Naimbaglaangan tadi ka ikat nakakaasi ko ma. No muna kat, sigurado adi na kamot matulungan amanggad ay taasawam tanagubing maut. Sigurado nga awan amuna at trabaho day ta. Ay, sapay lang ko mga rod nanang, tada mabiro ka kapanggadak. Tapno makarugi kami matan ka ninori. Nala, nasaya at mat no makabiro ka nga agpayson iti trabaho anak ko. Apay nga da kalatan dito nagtisilid ta, Nori. Mabainak namin nagtalinaad di tarwaroy. Mariknak namin apalpaliiwan amin ni nanang tigaraw ko. Kaslak nakabaddak iti numero. Pasensya amon ni nanang. Talaga kas dito ugali na. Ang impit di, nasingpot ni nanang. Kastamot ni tatang. No ni tatang, awan makunak, Roy. Kanayon ng tupay adamagan no, anya kano ti kayat ko. Ruwa mo munti bagim ka ni nanang. Tanawan kami adwa ka ni tatang. Talaga ada kayo lang adwa ka ni nanang ti adda dito'y balay. Halangan mo't nagpinpin na liw kayo latta na kanayon. Aramidam latta no anya ti kahit mong aramidan, Nori. May ayon tumutlakan ka ni nanang. Siguro, talaga akasta. Agmay may saka ngamin nga anak da. Kan, ti amo ni nanang. Awan ti amok. Taubingak kat nga rod nga inasawam. Ngamsi ka ti makaam mo asaan ka akasta, Nori. Am mo ka. Saan ka nga inasawa, naam mo ka saan ka nga agbali na pagwadan nga ina ti pamilya. Asilaw ti pagtaengan. Nagasatak nga rod, ta iti kasta kinaubing mo. Amom dagiti pagrebengam kas asawa, ken amom ti mangged. Saan ka madanagan, Roy? Aramidak ti amin, tapno kayat naktumatlaang ni nanang. Kasta tinagbalin a sitwasyon ti asawak, idinagawid kami iti lugar mi manang Emmy. Gapo taub-ubing nga amang siyak ni Nori, ipagarup ni nanang nga awan amuna, maipapan iti panagbiag. Ngam nasingpot ti asawak manang, taam na asalaan ni nanang ko. Nakasapulak nga rod iti panggadak iti lugar mi. Saan unay adakkel ti sweldok manang, ngam nasa isaya aten, ngam idadda kami ijay Manila.
Ti saan nga amo ni nanang, adda trabaho idi ni Nori iji Manila, ngam saan min adinakdakamat kadakwada. Nagtalinaadlatan ati amuda, kat awan ammo ti asawak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Nay, nagdalos mo tan ti balay. Napaanak la nakiindistorya ka ni Mari Gureng. Nakadalos mo tan na siya babae. Hanggang sa dino manan ngay tayan na. Napansama nagpupukan iti kwartuda. Adda kayo matgaya man, nanang. Kaya tsuka di tagmerienda. Mang timplak iti kapeyo. Ay, saanan. Kabaalak ti agtimpla iti kapek. Nasa apa ka mo't nakadalaws? Anya nga iti sumarunong aramidam. Agpupok ka manan iti silidyaw. Saan, nanang? Ilabak pa'y dagiti nagmurangan mi iti asawak. No adda murang nyo, ala akon, ta ilabak matan, nanang. Ay, saan? Mga no kunamtukit di atagtagabunda ka. Ay, narigataan. Mga no agipulong ka pa'y iti anak kao. Saan, nanang? Bakit kayon? Saanan arumbang naglablaba kayo pa'y laang? Bayan yun asyak ti mga ramid iti dayta. Anya nga iti makunam iti manugang mo. Si kamat ti makakitkita no kasano ti garaw na dito balay. Medyo mayat maat lakay. Anya medyo. Ti kunam kit day. Talaga nasaya at di manugang mo. Agasam ta isupa yun ti mangilaba ka dagiti kawusta. Saan ka pa yun aglutlutaw? Saan ka nga agdaldalaws? So amin na rin ti mga aramid ka dagiti trabaho dito balay. Kas kala doon niya dito yan. Agtal na ka man. Na? No isobot ni mga ipapilit nga aramidan na amin dagita. Di bayam, para makita no aginggat ka no akasta ti aramid na. Lay, anya ti kahit mo asawan? Naman no italaang day talakay. Siyempre, agpakitang gilas mo't ako nada iti Tagalog. Amok pa'y no saan to arumwarti talaga aborek na day ta babae. Ay na, talaga asaan ang makapudpud no ti tao kan ka. Apay ayakas ta ka. Nagasat ka ta saan abastos ti inasawa ta anak ta. Tano sa balil ang manugang dayjay, hay, ang mga nuan yan tinapasamak kada kayo adwa. Tatang, agpakadak ko ma. Mapanak iti palengke. Anya ka diti kayo tso asidaan ita? Ay da, oray anya, noray. Sa anak mo't anapili ka. Ay iwan gayang balasang kao. Paspasin siya amla kuman ni nanang yaw, No anya man ti manggag mo, di takan nigit alapayag mo, erwar mo di takan nawan, right? Hindi ka agdanag, tatang. Maawatak ni nanang. Ipagpagapuklangan kada kayo ka ni Roy. Ay, nagyaman nakbalasang kao. Nagsimpot ka talaga. Naggasat ni Roy ta si ka tinaasawa na. Nagasatak mo tatang tanasingpot ti anak yo. Agraman da kayo a pamilyana. Day, papanam no Ray. Nakasukat ka mat. Mapanak makitsenda nanang. Ada ka di pagatang yo. Kan anya ka diti kaya tso asidaan ita pangal daw? Ngun nga agpaisaw, bakit? At ay pagatang mo kun ni Noray. Ay, awan. Kan aguray ka man.
Mapangkay di tsindaan ko nam, ngam kasta ti tsuram. Na, Ha? Apay ka din, nanang? Mapan ka laang iti tsindaan, nakalipestik ka pa'y. Ay anyan, mapan kan samot agpatsarmeng, nakararjud ka. na, Nanang? Mapan kan samot agpaaram, saan mapan makitsinda? ay agure ka man, bakit? Nalabos ka man. Nuray, ala, mapankan. Siya kaun, di makaamukon ni Nanang yaw. Kumusta kayo mo ti trabaho, Roy? Nasayat mo't Nori. Anam kaskas di asan ta makaurnong. Apag gusto lang mo tapag gastos tayo iti inaldaw ti masapsapulak. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Tapno makaipatakdar ta matitibukod ta balay. Tapno saan nga agnanayo na makikabkabalay ta kadananang kentatang. Amok kami na marigrigatan ka na makilanglangan ka ni Nanang. Roy, Amok, oray di mo ibaga. Oray no saan kang agipulpulong. Ibagbaga amin kanyak ni Tatang tar aramidan kan ka ni Nanang. saan ka kading agdanag? Kabaalak ti amin, Roy. Aadda ko isingasing ko no mabalin. Anya day tanori. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Kaslamat lang iti Manila. Saan ka di? At tinagam-amwan ta kat iti ayan ti pagtrab-trabahwak? Sigurado ka kaditi dayta? Wan. Iti kanayon ko nga ipapan iti ili. Ada na amok nga akin ko iti may sa beauty shop. Imbaga ka nagtrabaho akmot iti Manila iti beauty shop. Isa damdamagan na, no kayat ko kano ti agtrabaho iti shop na. Ala, saan ka apawilan no kasta ti kayat mo? Agyaman na, Roy. Bay am atulungan ka. Tapno magunod ta dagiti tartari gagayan ta iti biyag. Pinalubusak nga rod ti asawak nga agtrabaho manen manang Emmy. Kinapudno na, sakbay anaamamok ni Nori, maisan a beautician iti Manila, ket iti beauty shop a pagtrab-trabahuan na tinagamamuan mi. Saan min nga impakpakaamo day takadananang kentatang, idi inyam amok kadakwada ti asawak. Adumanen asa uninanang idinaamuan na asumrek kas beautician ijay ili ti asawak. Amangan kano no armanda ijay. Wenno saan, amangan kano no aglalakin to. Ngam saan nga ingkaskaso ni Nori dagidi asinasa uninanang kenkwana manang. No dikat nagtrabaho ket di iti husto, tapno matungpal ti arapaap mi, a makaurnong iti pagpatakder mi iti bukod mi abalay. Iti na minsan, kinasaritanak ni Nanang. Anya ngay anak ko, adamot lamagan gaanab ti asawa iti panagtrab-trabaho na kas beautician ijay ilay. Andaan Nanang. Dakdakkel pa kidi ati matmatgadan ng umsyak. Apayaya? Ay naroy, nakapuspostura ti asawam no sumsumrek, intun kuan inaramdan. Nanang, masapul nga agpostura mo't Kasanong orot amamati da beautician no saan mo't nga agpostura? Ay kastaya. Di mo ko na nasaan ka pinalagipan anak ko. Amangan nagbabawi kanto iti udin
Nanang, di kay kadagdanag. Mapagtalkan ti asawak. Uray no ubing nga inasawak. Ado ati-atiwon na anahustuan iti edad. Ay na anak ko, sapay la ko mga rod, ta saan ka nagkamali iti panangasawam ka ni Nore. Sapay ko ma, anak ko. Anya ti ikunam, Nori? Agabang ka itaramidam a beauty shop mo? Wan Roy, kayat kumutun ti ag sarili. Tapno saan nga agnanayon ang makitrab-trabaho aklaangan. Nabibita ang makaurnong nakas di ti aramida. Mangalak iti kadwak a beautician. Sigurado ka, Nori? Wan, amo kaday tuyan ti urayan ta agundaway. Tapno magunutan dagiti tartari gagayan ta. Addan ton bukod ta ang negosyo, Roy. O sige, suportaran kayo ti dayta panggap mo, Nori. Katagyaman naktakas ta ti kapanunutam, kan kinagagat mo. Anya nga iti makunam ita iti manugang mau. Saan ka na nagasat ni Roy anang asawa kan kuana? Lakay. Makita mo ti panagasinso ti biyag da. Sipod tinulungan ni Nori nga agtrabaho ti anak ta. Ay, wan nga raw lakay. Mangrugi na pa yun nga ipatakder ti bukod da abalay. Dayta kat gapo amin iti ibagbagam nga ubeng a manugang mau. Saan mo ka di asang kaulitin lakay? Na, Amok maday dagiti inararamid ko iday ka ni Nuray. nasaya at mo talaga Ameriskan. Mababainak nga rod iti manugang talakay. Nagkamaliak iti panang ipapan ka ni Nuray. Isugayam ti agbalin aswerte ti anak ta. Nagagat na ngamin nga agpadpada bakit? Isuan na daras ti panag-asinsuda nga agasawa. Anya ti makunam iti impatakder ta abalay, Nori. Magustom ka di matlaan? Wan, kat maragsakan ak unay. Kamaudyanan na, natungpalan ti inararapaap ta. Ti maaddaan ta iti kabukbukudan ta abalay. Katagyaman akin ka, Nori. Taorean niya ti imbagbagada maipapangan ka. Saan ka anaawanan iti namnama? Saan ka anaupay? Nang runa kadagiti inararamid kan ka ni nanang. Impanagmukit di, apagwadan kang asawa. Ken agbalin to nga ina, dagiti agbalin ni anak ta. Gaputay patpatag ka unay. Kat amin napatagkan ka, napatagmatan kanyak. Kat ada ko makidawag kan karoy. Oh, anya day ta? Kayat ko, inton umalis tan iti baro abalay ta, kayat ko nga isurot ta dananang kan tatang. Anya? Oray no kasi tinararamid ni nanang kan ka? Kaya't mula ta makaduay da iti baro abalay ta? Balay tayo, Roy. Balay tayo kadananang kan tatang, kan dagiti agbalin to nga apu ko da. Napatag kanyak dagiti dadakkal mo, Roy. Oh, agyaman ak, Nori. Agyaman ak unay-unay.
Nanang, tangay nalpasan din patakder mi abalay, umakar kaminton. Uwan tatang, nanang. Kasta ka day, anak ko. Maragsakan kami para kada kayaw. Maya tip anak tinulong yung agasawa. Isu anadaras anaton uyo dagiti arapaapyo iti biyag. Ay, uwan anak ko. Pakawanan da ko kadagiti naaramin ko iti kalabas. Nang runakan ka anoray, manugang ko. Di yun panunutin day jay nanang. Lipaton tayon tinapalabas. Mga baruanan tayo kit di. Ha, kaya't mo asawan. Napakawan na ko, no ray. Nanang, awan tinaskan nga idawatan nyo kanyak iti pamakawan. Natural lang ti kas di reaksyon nyo idi. Gaputa ubingak nga rod nga inasawa ti anak yo. Day tangarod ti dakala ka malik idi anak ko. Takinagnan ka dagos. Nanang, lipatin yun day jay. Awan dagi jay ita asawak. Oray kas di tinapasamak. Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo ta asawak? Mababain kada kayo ti inayaw, anak ko. Kun malmalday, ta iti mabiit. Panawan da kami dito'y balay. Awan ti panawan mi tatang. Ha? Ta isurot da kayo kaninanang iti yaakar mi iti baro abalay tayo. Anya? Ha? Agpaisaw, anak ko. Wan nanang, kasta ti kayat ni Noring asawak. Agdeden na tayo mutlaeng iti baro abalay tayo. Napasamak nga ron ti kayat ni Nori nga asawak manang Emmy. Iso nga ita, agdadan na kamin kadagiti dadakkel ko, iti baro abalay ana ipatakder mi. At damoten may isa nga anak mi, kat ni nanang ti agaw awir, no kasta nga adda kami kan ni Nori, iti ayan ti negosyo mi. Nagresign akmeten iti trabahok manang, gapo tatultulong aklaangan ni Nori amang imaton kadagiti negosyo mi. Adaan kamin iti talo a branches ti beauty shop a negosyo mi, kandwa a barber shop a syakmet ti mangimatmaton. Nagasatak tanaadaanak iti asawa a natured a makigasang-gasat iti biyag. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Roy. Roy, pagayam ko, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Mamati ak, anakaibati daytoy iti adal kadagiti papagayam tayo adumdumngeg. Pudno unay, ano agbinadang ti agasawa, kat buyugan da iti nasaya at akababalin, kan kang runaan ti amin, dawatan dati panarabay ti namarswa, magunod dati amin at tartarigagayan da iti biyag. Sapay kuma taagtalinaed ti kinamanagpakumbabayo nga agasawa, tapno agtultuloy ti parabor adumteng kada kayo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunan.